Kisi asa bonchiria be chiro ya Nyakoe nigo besokire na kwimurunkanira bororo ukoborwa kwabarayi iryo gosansora imechando eyo bagendrete gwetera baokwana nigo baene kirio gusio kwa gwichinyomba chabo chenu asense mejo ukoborwa kwa mache na bago gwichiro na kwegoto egati ye ebinto binde binge yeberka bagwetera nigo bono besokina batabanga tebauchi gwakane bango onyege tambokero kya bene tikiria agochi koimokibwa nonye nigo morikito Linet gosomorikito Frida Kerubo niga akoreta ro ikasense mejo na ni robotiro kobwatia nokoboria kwa rwegwa na bonchereria bechiro ya Nyakoe koine kebuna ngonyara bare abarai eri gosonsora emichando bagwetera nigo bairera egeke getambe babeire batabwati abarai maiga ya barai bare ngaroro etamu yabo goika omoelio asiguika bono obochori botarakorekana Kwarengana no borai botakere ko chorwe se chire obwa beire ngaki bo kunya go drego una bo bakongo to bwate no echo nchio bona ikikere to kora ekero to goteba be ko borai ri tuko to ko bonyora to bwake mbora be kubuya bono borai to te bwa kwe Tuesday go se Friday na mbata geti batote to te niecho ama to ko mo kine firimbi to me ka bakasara ati to kore to tagete go se na kimotagete omoto eri chibulinga bune amache ga muro chitange no chibe kire gorai mwari kurende chibase chimobe kana ne chitange gorai chuma chaita go karagasi nigo bairera emechando baeteire anene ogosie kwa gwechinyomba chobo chenu okoborwa kwa mache no gwichurira na kwigoto ekioge kogosereria obugima bwabo asokonyora amarwaire ao chichoga chirandi chia bandi toichoi bakokwanda kwanyore sikire gari kwanyore kwalete ndagire nchafu ende gosumbwete nyomba chobo chenu echire nchiyo echisiekire chire chinchau manje are gari moroje ngana manje lakini manje taiyo eliekali anakoro kwa irinyaboke nduna bantu ndeno mondo relio Nyakoega kana tole Nyakoega ndobwate sida esida ndobwate tai na mono no echo bano kebara bano yani ere sida no ko no ne umu yaki tibe estirachi buena na tole machiegi leta no ndobwate omorai bo tua tera tu mwana ki takoro nini nokorikwa aba chali muri motu aba chali obwaikere 14 days ya etri pero no kwenda matukana kolire Nespo ni oyugi ongoni ya mtumba kora bunga ya bune tuga ga yechiro nturaro bachori bonde bwensi chikura tuachore mara kabiri to kora registration nturaro gende nyonse bono nigo baganire okwangoigwa ko bochori gokorekana elio konyora abarai ase bagosereria goche gotakana ebango onyege tambukero kebwenerete tige koimokigwa enkoboriga ngotoretera bare chikura tochoreri tukoria chumaine go se Friday go se na kibata tene chogo togo tiga bakuku weekend leo weekend mambo mbaya hapa hakuna kuchogo mama unaelewa mama Bone tu amuirega kuna bangina nabo gakabotogo kole chiroga mutakera next week anya bachori muri go twakora mpaka Friday ase nje kichari ndo basakora bachogi ba ocha se chirenga ngochoga bare abangina mwantira ba Kerubo Frida Ensoko TV